Partidu Fretilin kontinua nia programa hodi fó rekoñesimentu liuhusi atribuisaun sertifikadus ba membrus no mós delegadus ne'ebé fó ona kontribuisaun ba luta libertasaun nasionál. Iha domingu horisehik, Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente, Fretilin, fahe sertifikadu ba membrus no delegadus iha distritu Baucau, ne'ebé kompostu husi subdistritu neen, kuaze 600 resin. Iha oportunidade ne'e, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo mós ba jornalista sira hateten, serimónia de atribuisaun sertifikadu ne'e hanesan jestu de rekoñesimentu husi Fretilin nian ba membrus no delegadus sira ne'ebé fó nia kontribuisaun durante iha tempu rezisténsia. Oportunidade ida-ne'e, fahe mós sertifikadu ba sira, ou sai hanesan diploma ida ba sira. Lori transmite nafatin valores ba rezisténsia nian, valores Fretilin nian, ba sira-nia família, sira-nia oan, sira-nia bei-oan, i mós ba ema seluk mós. Iha sorin seluk, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, iha nia diskursu realsa katak, membrus no delegadus sira atu kontinua mantein pozisaun no mehi Fretilin nian, no luta ba povu nia moris no dezenvolvimentu. Doutór Mari Alkatiri husu ba partisipante sira atu hametin nafatin unidade no estabilidade iha rai doben Timor-Leste, maske mai husi diferensa partidu oioin, maibé ema nafatin ida de'it mak timoroan.